それでは本文の解説をしていきます。レッスン10、パラグラフ7 to 9です。前回の話ではバングラディッシュに行った出雲さんが栄養出張の子供たちを助けるためにミドリムシが使えるんじゃないかということで、たくさんのミドリムシを生産しようとしました。その時に研究者に話しに行ったところ、それはできない。今まで前例がないのでできないと言われていたのですが、なんとかそれを壁を乗り越えようと、自分たちで研究者たちのチームを立ち上げて会社を作り上げたというところまで来ました。それでは続きを読み進めていきましょう。In their quest to develop the cultivation method needed まずは in their quest to で何々しようと追い求める中で、最後にある needed はこれ過去分詞なんで後ろか前に高知修飾をしていきます。必要とされる cultivation method 培養方法を開発しようとする中で、出雲 and his colleague 出雲さんと彼の同僚はcontacted Ugrina researchers throughout Japan 日本中のミドリムシの研究者たちに連絡を取ってきました。Impressed by the enthusiasm まず最初にある impressed っていうのはこれは分子構文で過去分詞から始まってるんで前に being が省略されております。感銘を受けてとかそういう訳し方で by their enthusiasm enthusiasm は熱意。彼ら、出雲さんであったり、彼の同僚の熱意に感銘を受けて、a number of researchers, a number of でたくさんの研究者、多くの研究者は、offered their services, offer は申し出る、サービスは奉仕。彼らに奉仕を申し出てきました。助けを申し出てきました。as a result, 結果として、by the end of 2005, by the end of で何々までに、2005年までに、Izumo's team had finally succeeded in producing the world's first large-scale outdoor cultivation tanks of Ugrina. まずは、succeed in producing で、succeed in doing で何々することに成功する。出雲さんのチームは成功しました。何に成功したかというと、World First Large Scale Outdoor Cultivation Tank まずはアウトドアで野外で世界で初めてラージスケール大きな規模での野外の、ミドリムシの培養タンクを製造することに成功しました。はい。非常に大きな規模です。世界初。大きな規模で野外で、ミドリムシを培養するタンクを作り出すことに成功しました。Researcher from all over Japan 日本中の研究者たちが stood shoulder to shoulder これは stand shoulder to shoulder でお互いに協力して、肩を並べてお互いに協力しました。日本中の研究者たちがね。with us in our quest to improve the world through Ugrina ミドリムシを通して世界を良くしようと追い求める中で、お互いに協力し合ったのが日本のね、研究者たちです。出雲 says このように出雲さんは言っております。It really was nationwide endeavor. nationwide っていうのは全国的な endeavor、試み。これっていうのは日本のね、全国的な国家にレベルの試みだったというふうに出雲さんは言っております。The use of Euglena in biotechnology バイオテクノロジーにおけるミドリムシの使用っていうのは is one area 一つの分野であると。その後にある where は関係副詞なんで後ろから前に括弧部分を高知修飾していきます。The strength of Japan strength は強み、日本の強みであると。really shines through ではっきりと現れるという意味合いで日本の強みが本当にはっきり現れるのが、この一つの分野、バイオテクノロジーにおける、ミドリムシの使用であると。はい。なんでここで日本の強みがはっきり現れてくるかというと、次の文にあります。The country has a long history. history は歴史。この国、日本には長い歴史があります。どんな歴史かというと、of 以下です。of using microorganisms and fermentation 発酵です。for the production of miso, soy sauce, and sake. ソイソースは醤油で、味噌とか醤油、酒の生産で、マイクロオーガニズム、微生物であったり発酵が使われているという長い歴史があるのが日本であると。
はい。味噌とかソイソースとか鮭っていうのは日本特有の作り方をしているということが言われております。Those traditional methods これらの伝統的な方法っていうのはare similar in many respects similar とても似ていると in many respects 多くの点で似ています。何と似ているかというと to the technology employed to use Euglena in food and in energy production まずは employed これ過去分詞なんで、高知修飾過去部分を高知修飾していきます。で、その後にある to use は、何々するためにという副詞的用法で訳していくと、えっと、緑虫の、食品であったり、エナジープロダクションはエネルギー生産で、緑虫を利用するために、使われる技術と似ている。はい。伝統的な方法、味噌とかソイソースとかね、鮭の伝統的な方法っていうのと、食べ物、食品であったりエネルギー生産をするために緑虫を利用する、技術っていうのは似ているというふうに述べられています。Without those methods 何々なしではということで、これは仮定法過去完了です。その後に主語 would have pp があるので、過去のありえない話をしていくと、without those methods これらの方法がなかったら、味噌とかソイソースとか鮭の伝統的な方法がもしなかったら、the team would not have succeeded in making use of Euglena make use of で利用する。緑虫を利用することに成功することはこのチームはできなかっただろうと。日本には長い歴史があって、それは、味噌とか醤油とか鮭を作ってきた製造方法があります。それと似ているのがユーグリーナ、緑虫の食品であったりエネルギー生産で使われる方法ということが似ているということがここでは話されていました。Fast forward to the present day まずは fast forward で何々まで話を進めると the present day で現在まで話を進めていって今の話をしていきます。They see that で理解すると。何々であることを理解する。Questions about the uses of Euglena 緑虫の使用についての質問っていうのがare coming in from all over the world世界中からやってきます。世界中から緑虫の使用についての質問がやってくるということは彼ら、出雲さんたちは理解しております。Work on improving the incubation techniques まずは work on は何々についての研究。improving the incubation technique incubation は培養技術を向上していく、良くしていくことについての研究っていうのはcontinue at a facility of 石垣 Island in 沖縄。facility は施設ということで、沖縄にある沖縄の石垣島の施設で続いております。はい。培養技術の研究というのは沖縄の石垣島で行われております。The various type of Euglena、たくさんの形のミドリムシは、その後にあるプロデュースっていうのは過去分詞なんで、後ろからね、括弧部分を前に修飾していきます。produce therefore food or biofuel product 食べ物であったり、バイオ燃料のために、そこで生産されている、ミドリムシの様々な種類っていうのは、shipped to で何々に輸送する to a number of other research institution は機械。他の研究機関に、たくさんの他の研究機関に輸送されていきます。というふうに話されております。はい。石垣島で多くのね、研究がされて、ミドリムシを培養しているんですが、そこで培養されたものっていうのはね、他の研究機関にも、輸送されているということが話されてました。